Кӑҫал Чӑваш Енре 1160 ҫемьен пурӑнмалли ыйтӑвне татса пама палӑртнӑ. Ҫак тӗллевпе пурнӑҫлама патшалӑх миллиард та 700 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫемьесене хатӗр хваттерпе ытларах чухне вара социаллӑ тӳлев парса пурӑнмалли кӗтес илме пулӑшаҫҫӗ. Тӑлӑх ҫитӗннисемпе нумай ачаллӑ ҫемьесене хваттерпе тивӗҫтерес, ҫынсене юхӑннӑ ҫуртсенчен куҫарас тата пурӑнмалли майсене лайӑхлатас тӗлӗшпе республикӑра епле ӗҫленине тунтикунсерен иртекен правительство ларӑвӗнче пӗтӗмлетрӗҫ. Республикӑра кӑҫал 304 тӑлӑх ачана пурӑнмалли кӗтеспе тивӗҫтерме палӑртнӑ. Икҫӗр хӗрӗхӗшӗ валли ял-хуласенче ҫуртсем ҫӗклемелле. Ашшӗ-амӑшӗсӗр ҫитӗннӗ тата тепӗр 64 ҫамрӑк вара ятарлӑ сертификат пулӑшнипе хӑйсемех хваттер туянма пултараҫҫӗ. Вӗсенчен ытларахӑшӗ ҫакӑнпа усӑ курса ҫивӗч ыйтӑва татса панӑ та ӗнтӗ. Сӑмах май, пӗлтӗр ку ҫӑмӑллӑха пуҫарсан вунӑ тӑлӑх кӑна сертификатпа усӑ курас тенӗ, пӗлтерчӗ строительство министрӗ Павел Данилов. Вӑрнар, Сӗнтӗрвӑрри, Вӑрмар, Шупашкар районӗсенче тата тӗп хулара ҫак программӑна пурнӑҫламан. Тӑлӑхсем валли кӑҫал икҫӗр вӑтӑра яхӑн хваттер тума пуҫламашкӑн килӗшӳсем тунӑ. Халӗ Йӗпреҫпе Шупашкар районӗсенче тата Ҫӗмӗрлере тепӗр 11 хваттер туянмалли юлать. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче республикӑра нумай ачаллӑ 500 ҫемье пурӑнмалли майӗсене лайӑхлатма черетре тӑнӑ. Кӑҫал пилӗк е ытларах ачаллӑ 28 кил-йыша ҫуртпа тивӗҫтерме палӑртнӑ. Ҫавна май 135 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Вӗсенчен ытларахӑшӗ ятарлӑ сертификатпа усӑ курса хӑйсем тӗллӗн кил-ҫурт е хваттер туянма йышӑннӑ. Тепӗр ҫичӗ ҫемьене хатӗр кӗтеспе тивӗҫтернӗ. Унсӑр пуҫне ҫичӗ е ытларах ача ҫитӗнтерекен 33 кил-йыш та ҫурт ыйтӑвне татса пама сертификат илме шутланӑ. Вӗсенчен ҫурри пурӑнмалли кӗтес туяннӑ, ыттисем хваттер шыраҫҫӗ. Ипотекӑн малтанхи тӳлевне саплаштарасси патшалӑх кӳрекен тепӗр ҫӑмӑллӑх. Кӑҫал 206 ҫемье унпа усӑ курма пултарать. Паянхи куна 170 ытла свидетельство панӑ. Ҫӑмӑллӑхлӑ кредитпа хваттер тӑвакансем уйрӑмах Шупашкарта нумай. Ҫитес ҫул валли бюджетра 250 ытла миллион пӑхса хунӑ. Ҫапла майпа Чӑваш Енри виҫҫӗр вӑтӑра яхӑн ҫемьен ипотекӑн малтанхи пайне патшалӑх саплаштарӗ. Ҫавӑн пекех ҫурт ыйтӑвне татса пама пулӑшакан тепӗр ҫӑмӑллӑх ӗҫе кӗртесшӗн. Унпа килӗшӳллӗн ипотекӑна 3% чакарма пулать. Ҫывӑх вӑхӑтра ҫакна Министрсен Кабинечӗн ҫирӗплетмелле. Ҫапла майпа программӑна пурнӑҫлама кӑҫал 18 миллион уйӑрса парасшӑн. Кайран ҫулталӑкне ҫӗршер миллион тенкӗ. Кашни ҫулах 277 ҫемье сахалтарах ипотека тӳлеме пултарать, шантараҫҫӗ строительство министерствинче. Яваплӑ ведомство ертӳҫи юхӑннӑ ҫуртсенчен куҫармалли программа епле пурнӑҫланса пынипе те паллаштарчӗ. Чӑваш Енре халӗ 7000 ытла ҫын черетре. Вӗсем юрӑхсӑра тухнӑ 290 ҫуртра пурӑнаҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра 24 ҫуртри 500 ытла ҫын нушине татса памалла. Паянхи куна 194 хваттер тума килӗшӳ пур. Муркаш районӗнчи Шупашкарпа Ҫӗмӗрле хулисенчи 53 ҫынна ҫӗнӗ кӗтеспе тивӗҫтернӗ. Район-хула пуҫлӑхӗсен ҫынсен пурӑнмалли майӗсене лайӑхлатассипе ҫине тӑрса ӗҫлемеллине палӑртрӗҫ канашлура. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Святослав Петров.